Ebi Purezidenti Museveni yaabigamba eriizooba obu yaaba ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogw'okushohoza abashomesa hamwe n'abakuru b'amashomero 2,245 abatwire aha mushomo ogw'okukunda eihanga ryabo ningashi Patriotism oguherize wiiki yoona aha ishomero erya Ntare School omu rurembo rwa Mbarara. But now, you need food now. I've given you Shakespeare, but you are hungry. So what do you do now? The Banyankole say, Nkunandiire, Nkunandiire. I, I, I joke when I, when I am, I am satisfied. So we say, let's start with this science, because the scientists are in the veterinary, they are in crops, they are in, on the roads, they are on those factories, they are on these vehicles. Yes, let's start with this. Because first of all, they are fewer, but we need them urgently now. That's really the logic. It's not that we don't want to pay all the others well. So therefore, I am glad that eventually we seem to have understood and we are moving systematically. You will be paid. Purezidenti Museveni aha mukoro ogu yaabashendekyereziibwe omukazi we kandi minisita w'eby'obwegyese Janet Kataaha Museveni hamwe n'abandi bagyenyi. Live a good life sustainably is produce a good or a service with ekimaro, with ekimaro and sell that good or service. If you do that sustainably, you get money to solve your problems. Ekikwatiraine n'okuhagira Sacco ez'abashomesa, Purezidenti yaagira ngu enshonga egi neija kukorwaho omu bwangu. Abashomesa abaahinguzibwa babaire nibaruga omu kyanga ekya Ankole. Ninsiima munonga ahabw'abantu ababaasa kuba nibatuta omu mushomo ogu ogwa patriotism okubaasa kureeba ngu nitubaasa kwega bingi munonga okusinga aha bi turikushomesa ahabw'okuba twegiremu bingi munonga okubaasa kumanya ngu nitubaasa kukozesa emikono yaitu kukora bingi okusinga aha kureebera aha mushaara gwaitu. History, Pan Africanism, Colonialist, what ebi mbwenu ebi twarabiremu ebi twabaire tutakumanya hati. Tushangire ngu ebyo nibyenda ngu buri omwe abimanye omu nsi egi, omu Uganda egi na munonga Uganda egi. Kwetunguura nk'abashomesa n'okuba nitufuna omushara mukye kwonka nibatwegyesa nitubaasa tutagukozesa kare twaba abantu bahango nyentsya. Abandi baasa kuba baine emirimo ei baakora nabo bari bize. Kyonka kambarize nka nyowe, nyowe Jonadi nkora n'abantu. Ijo mbayega ekibaare na ba flag bearers abainamu ensonga songa twasobora okuzigonyora mpora mpora. Amakuru aga gashakwa Ali Wasswa ahabwa TV West.